filano belanya hambai sini media takungno bobagrani bisingte YTF Youth Federation ni president ano chongjaka angkha khayo poito sau bobagrani leadership angte bo buskangote bo samno kamai khaimanani bagai am haini bobagrani wansu kana ne chongo tei ang sini former president sini sarunial no bo belanya bai play hamai maro tamni hinba bini bisingte ang kabangma YTF no upgrade khaitubnani YTF no buskango fologit langne ang belanya bin thani sirmong ang kabangma sirngka ama ke sirmong sirngnya buskango tei bo samong khainani bagai ang sai tongnai tei lukurong no je sigmansa ang boroni thani je boroni fulfill je boroni imang no abno fulfill khaina bai ang wansuksa tamni hinba singnaji singjotno sibu ti promote YTF TWF TISF TCF sini borno ti sin tripa hasini ti prasar joto tonero lukurong no mathanani bagai sing permanent solution nani bagai sing kabangma joba khai phele mani jagawo ang koinai sini joto khaka hamti prasa takuk tei bukuk songno norobo joto no singno loginan bai ang no koyu tei president post abo permanent ya abo temporary post ya ba je jesik manfru ang tini opportunity mangkha tini ok ham kaise scope man mani ang wansugu je beskango ang jesik bobagrani samung je ano je barja bokjang na samung ang kaham kene khainani nei ang wansujak tei sini joto YTF warriors sini joto siklarong no bang goinai sung joto no thansa khai as a brotherhood organization nei sungomna samung khainan bai no nang koije tabuk to tebu buskang kotor choba tongko omnuti loktam sanai jenini tebu tong sini choba to naidi greater Tripura land sung jeman yasak sini sago sini thuyo sini bebangno sini sago soriwa habjak sung greater Tripura land manai sini Tripura sarno final solution rimai yasak asunu choba choli thangnai amon baina ang koina ni musung sini Tripura hasan Tripura sarno choba no poito chaya hangkai a choba kono dina success maya je dofani choba no poito chaya a dofa salsa komori thangnai haisi tini indina sung kabangma rajnitik bodol ni bisingtei jani musung ti sung khailene manu haipano bobo kubuino Tripura sano mothangnai ngui tongkha sabo ngui tongkha tini ang je ani mokol baithang tini ang oro bobagrani logi tong bobagrani kok samne ko gya Tripura hasteba ang tini ekdom surai ke ani mokol baithang mai ang tini nugo je sini Maharaja Pradit Bikram Kishore Manika Bahadur simino sini Tripura sani bai fang kok sanai chai tong haisi tini kabangma sungno yasi suru alliance mani pore kunu kok salia tabu jotone siring ka asuk bai khane nora asun nugu tong sini bobagra tabu surai chai tong bule sini agreement sini Tripura sai accord the signing mani abo jodi implementation ya hangkai sung tabu alliance kagai phaini sung sini jobana sung khai sung tabu ready tong haisi kintu je time bound jamani a time to sung mana sini bile sung Tripura sung sung khalo gya ambai ang koinai sung khalongnani nang haisi je kono jinis patient kri hangkai sung kono dinama success sung mania amon bai sung patiently belani nango patient tong yang hangkai sung bhake manaba haino joba simi khai bongya joba khainani kal khaimani pore sungje a chobano bhake success khaine aboni wan sumung tongani nang